Oke guys, ini udah ya dibuka soalnya. Nah, maaf tadi berhenti. Ya, itu selai. Ini selai. Ini enak banget sih. Yang di itu ya, bukan aku belinya di Mbak Ida. Mbak Ida cantik lah. Perempuan kan cantik ya dong. Mari kamu cetak. Kamu cetak tutup. Ini dia tutupnya. Maaf guys, itu kaki siapa? Karena kakak aku. Enggak dia ketawa. Oke guys, ini kita pakai. Nah, segini. Oke ya, segini. Dan ini segini. Oke guys, kita kayak gini kan. Biar nggak licin. Tuh. Lanjut ya. Oke guys, ini sudah jadi. Tuh kayak gini hasilnya, bagus kan? Jadi ini kita bisa punya. Nah, jadi ya gitu deh. Kalau dipegang ini akan menjadi slime. Kalau kalian mau itu beli apa slime, itu pakai ini ya, baby oil. Ya, ini nggak lengket kok. Tuh, aku mau pakai di kepala. Nah, yang di kepala itu gak apa-apa aku. Aduh, senyum. Kebelah. Pakai di kepala biar nggak banyak kutubnya. Ini kayak gini kan, saya cari. Jadi ini itu kayak membuat. Jadi itu kalian nih kayak gini dong, kayak gini sama sini. Oke guys, maaf tadi aku berhenti. Oke guys, ini sudah apa di rumahnya si Angga. Oke guys, nah itu dari suruh pasti nih makasih ya. Step turun. Ini kayak udah gak lengket, kenapa? Si Bibi nggak mau, jadi sampai nggak mau. Dari jauh teriakin aja. Ayo. Nggak mau. Kakak aja cepetan. Aduh, aku udah panggilin lah. Aha. Aduh, dadah ya guys, jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Dadah, next time.